Msye, madanm, bonswar. De semenn in pase, e i en gran plezir pour retrouv zot mardi swar pour nou progranm Lopinyon. Parey labitid, nou annan bann envite, bann dimoun ordiner ki'n vini dan nou progranm e nou pou abord nou trwa size tanto. E sa trwa size se, ben, premye i konsern Lasanble Nasyonal ki'n ariv 7 mwan. Dezyenm size i lo dizef zwazo ki sipoze pe al vann la dan mwa Zen. E trwazyenm, ben, i lo nou lorloz, enn bann senbol pli enportan ki nou annan dan pei e ki pe ganny repare. E pour abord sa trwa size, nou annan nou trwa dimoun, e nou premye se Msye Xavier Hulantin. Bonswar. Bonswar. Nou dezyenm dimoun se Msye Clivert Mathiot. Bonswar, Clivert. Bonswar. OK. E nou trwazyenm se Msye Ayoub Suleiman Adam. Bonswar, Msye Suleiman. Alor, ser telespektater, nou premye size tanto, ebyen, i lo Lasanble Nasyonal, Lasanble Nasyonal ki'n ariv 7 mwan, en nouvo Lasanble Nasyonal ki ganny dirize pour premye fwa, en keksoz ase istorik, avek en Speaker madanm, ki Azarel Ernesta. Alor, Msye Xavier Hulantin, be ki mannyer ou vwar sa nouvo Lasanble Nasyonal? Mwan, ler mon get sa Lasanble ki pe roule par sa madanm, Lasanble kalm. Me selman, epi, i annan en ta keksoz ki ou war pa pe ganny arive. Parey get parey la, bokou fwa, ou tann bann manm, ou krwar deler zot vot an faver, kont, abstain. Sa trwa keksoz ki zot fer, lo pour zot amann en mosyon, mon pa trouve. Mon pa trouve, me mon konnen amann en mosyon i telman difisil. Ou bezwen servi en ta lespri, ou pa trouve amann en mosyon. OK. Savedir ou pe vwar konmsi ki i annan plis kalm dan Lasanble. I annan plis kalm, me i annan plis kalm. OK, Msye Clivert, ki mannyer ou pe vwar ou? Yeah, pour le moman, anfet, letan ou get Lasanble, la in ariv 7 mwan, konmdir ou menm, i istorik konmsi pour nou ganny en madanm, but parey ou menm ou'n dir, mon koleg, i en pe kalm, me selman i plis annan bann diskisyon ki pa, ki pe meet lobzektif ki nasyonal pe vreman demande. Ou konpran? Konmsi kot i annan konsiltasyon, kot i merit annan, parey ou menm ou pe dir koumsa, pour amann bann policies ki deza annan, oubyen bann lalwa ki deza la, pour amande, akoz Sesel pe bouze li. Ou konpran? Be si nou kontinyen set back in regards with our differences from way behind, then therefore, i pa pour sa. Me selman, in context of the assembly, which has been 7 months now, i pe ale dousman, dousman, me selman mon krwar ki avek sa nouvo Speaker ki la, i a pe esey anmenn sa Lasanble, i pa fasil pour li, me selman i pran li konman en challenge, me selman mon krwar konman en madanm i sipoze pe stand en pti pe pli firm, en pti pe pli determinen, konmkwa mwan ki pe rule Lasanble la. So alor, i kapab met en setback avek bann manm Lasanble pour dir ki, OK, nou annan en motion, let's stick with our motion. Ou pe konpran mwan? So this is what the nation needs, but this is it. Msye Ayoub Suleiman, ou swiv Lasanble. E sa, Lasanble pa en keksoz fasil sa, pour en Speaker. Mon'n war Lasanble depi premye Lasanble, 93. In sanz Speaker, kantmenm sa, ozordi Prezidan Herminie ti osi Speaker Lasanble Nasyonal. Me si ou gete ozordi Lasanble, sa dernyen Lasanble ek sa enn Lasanble, i annan en gran diferans. Sa madanm i pli toleran ki avan, sa Speaker avan. Ou konpran? Ozordi, ou get enn ler, bann obzeksyon ki vini, unnecessary, selman i tolere. I pa koup micro. Sa en keksoz ki pa devret fer. Ou konpran? Ou les en boug fer son lopinyon. Si ou annan pour intervene, ou a intervene. Me selman mon krwar sa madanm, i a pe eseye. E mon krwar ziska konmela, i en bon Speaker. Ou konpran? Alor, fodre espere ki sa 7 mwan, i a ganny ase leksperyans, e pli tar, i a refer, i osi i en imen li, i fer fot. Me selman, i a korize son fot, si i annan fot, korize. Selman, ou pa les en boug enterfer ler en boug pe dir keksoz, sa ti mal de Speaker avan. Ou konpran? Nek ti koupe konmsi. Wi, koupe. I pa les ou fini. Ou konpran? Msye Clavert, eski ou pe vwar konmsi ki dimoun i enterese avek Lasanble Nasyonal, dimoun i ankor pe ekoute, i enportan, ou sinon dimoun i enterese avek problenm ek dispit ki arive dan Lasanble? Ou konnen, parfwa dan Lasanble, la, tou resaman ki mwan zenn, mon remark sa, mon pa tro tro swiv Lasanble, me selman mon swiv kan mon ganny letan. Be konmela, piblik i pli enterese, be kwa ki'n arive dan Lasanble, i annan en topik ki pe catch nou attention la. Parey legzanp, ou pou mont en topik, ou pou dir, be ok, Prezidan Larepiblik la pou fer logmantasyon dan saler, la se zans pou al gete. So, savedir, i montre ou pou dir piblik i enterese li, me selman lo kote i pou tonm lo bann lezot keksoz ki nationalism, zot pa pou tro al gete, ou pe ganny konpran? Par egzanp, si pou dir pran en referendum ki pou al ganny fer, nou bezwen latansyon piblik. Pou vin kot Lasanble, ganny zot lopinyon, ou pa pou war piblik pe ale. Ou pou war enn oubyen de, oubyen en pe dimoun ki dan en pe high committee, ki reprezantatif, en konsiltan, koumsa. Pour ou kapab tann zot lopinyon, pa pou tande, but fodre i annan en topik so menm dan Lasanble, pour ou kapab war piblik pe atann. Me zis pour note osi tou, in regards pour, parey ou pe dir, lekspresyon dan Lasanble, i annan lekspresyon. Parey mon koleg osi obor mwan in dir, konmkwa Madanm Speaker pe tolere, be si ou regard Lasanble Botswana, Sid Afrik, ou get Lasanble Langleter, ya, ou get Lasanble, i annan en pei mon'n manke la. I annan Moris osi tou, sa bann manm, sa bann dimoun, zot stand firm, and zot pe vin deba, regardless, koup mikro, pa koup mikro, zot pe share zot lopinyon e zot pe adrese. It depends on how you will take the situation, but I'm addressing what's my point of view. So, I believe i pe mank en pe, i pe mank en pe, me en pe plis konfrontasyon, lesanz lide, exactly. Parfwa i en pe tro trankil, sakenn i Akoz mon get Kemi, Langleter dan parliaman, and i the one opposition, but she's standing firm, regardless, e pe point facts ater. Ou konpran? Be nou isi, konman nou met facts ater, apre zis i les drag. E eski Lasanble, depi ki mon pe swiv Lasanble, depi 93 ziska ozordi, nou reste touzour dan sa menm vye lanmizik, koudeta, ou ki'n arive avan, ki'n arive avan. Me parey Clive pe dir, i napa sa deba lide avek bann fe, bann keksoz. Eski ou pe vwar konmsi nou reste touzour dan sa menm lalit partizan depi 93? Wi, se politik. Bon, politik, tou keksoz i politik dan, parey ou pe dir. Dernyen Lasanble, zot ti annan mazorite, zot ti kapab fer sa ki zot ti le. Parey pas bann lalwa. Annan plen lalwa ki zot in pase ki pa ti tonm dapre konsyans pei, me selman zot in pase akoz ti annan mazorite. Mon a donn legzanp, back pay, bann constitutional appointee, depi Avril ti laba. Wi, me ou kapab fer, Lasanble dan zot lanmen. Zot ti annan mazorite. Me la, ozordi sa Lasanble, i annan en serten balans. Kanmenm i annan senk, de trwa manm an plis. Omwen i annan en balans, ou kapab diskite. Msye Hulantin, eski nou annan nou zis de lide, de parti, e la depi touzour, i annan trwa, i annan DP, UO, avek SPPF. OK, i annan trwa. Eski i devret annan en trwazyenm keksoz dan Lasanble Nasyonal, reprezantatif dan Lasanble Nasyonal, e notaman kot nou, par egzanp, Moris, i donn best loser, savedir sa parti ou sa dimoun ki'n fer pli byen. Eski ou panse i devret annan en lot ki antre ankor? Mwan, pour mwan, mon siporte sa annan en lot parti dan Lasanble. Akoz ou ganny trwa diferan lopinyon. Ou trouve akoz de parti, nou'n fatige avek. Trwa parti, 100% mon siporte. Fer trwa parti, me selman, si en lot parti i le, demen i le ganny plas dan Lasanble, fodre konmans fer konpran i la boner. Ou pa esper ler 2030, ou fer konpran 2028, 29, fodre ou konmans fer la. Wi. Savedir sa bann parti ki'n partisip dan eleksyon konmans. Wi, me selman, epi i annan en lot problenm. Sa bann parti tro bokou, tro bokou, kantite pti parti. Zot fodre join ansanm, fer en menm lot parti. La pour zot ti fasil pour zot gannyen, pour zot gannyen. Si zot prefer separe koumsa, telman difisil. Msye Claver, ki ou panse lo la? Mon panse i pa en bon lide. Akoz annan defwa letan ou regarde, menm si annan de parti, still annan defwa i pa balanse, konpran? Be tandis i annan en lot parti ki pe, si kanmenm i pa an faver ek sa lot parti, be selman i kapab siport sa lot lide, then therefore, i reinforce motion ki pase. So, apre osi tou, i fer piblik konpran pour dir ki mon pa'n zis debout la pour kanpanny, me selman ou kapab tann en bout kwa ki pe pase. Be parey ou pe dir, tousala i vin avek lafors Komisyon Elektoral, lalwa, isi, tou sa. So, i pran en pti pe letan, mon mazinen. But at the end of the day, i pou en louvraz very nice. Akoz, letan ou regarde bann manm Lasanble ki ti la pour 6 mwan, apre in ale, en lot dimoun i vini, but it would have been nice pour bann ki'n partisipe dan Komisyon Elektoral, ki'n konman debout konman en kandida, met zot dan Lasanble osi tou, fer zot ganny sa exposure. Menm si zot pa'n ganny bokou, menm si ti lo borderline, menm si ti lanmwatye pwen, donn zot sa exposure, akoz sakenn i annan lopinyon. E sakenn i kapab share, i kapab fer diferans. Ozordi, mon pli gro parti, mon ki o pouvwar, be en minorite demen, i kapab shine bright akoz ou pa pe travay, ou pa pe donn sa lekspektasyon ki mon anvi. So, I believe it would have been nice si nou ti annan ankor en lot parti ki dan Lasanble pour donn the share point of view, and pei pou marse. Msye Ayoub, ou konpran, konmsi ki pour ou vin dan Lasanble, ou bezwen bon pe travay, et cetera, pour al convince dimoun dan ou distrik, dan pe pa. Ou konpran petet ki la en sel kou ou pa tann sa bann lezot parti e ki zis ler eleksyon pou arive, ki zot fer fas ek difikilte, ou konpran sa? Non, me sa i normal, in divize depi komansman, depi SPUP, apre, in divize. Ou konnen endividi tousel, i pa pou, zanmen pou ganny en seat dan Lasanble. Sa, se akoz lo bann endepandan konmsi, en? Wi, endepandan, whatever it is. Konpran? Parski ki arive, Sesel in politicalize, in fini politicalize. Si ou pa, kanmenm, annou met en lot legzanp. Pa i annan proportional? Ou ti kapab donn en bout, me selman i pou vin anba ou, i pou vin politik. Konpran? Ou kapab met mwan, mon pa dan politik, mwan. Me ler mon ariv laba, swa mon anba LDS, swa mon anba US. I pa pou fer diferans sa. Sesel pa pou sanze sa. Konpran? Ou a debout pa, nou napa, nou pa pou kapab, ou pe dir, endividi pa pou ganny eleksyon Sesel. I pou difisil. Msye Lantin? Mwan, i annan en kestyon. Si, mon pe met sa an propozisyon. Si parey la, konbyen pti parti ti annan apre eleksyon? E bon, pe. Si sa bann pti parti, zot join ansanm, zot travay ansanm, me zot kapab gannyen. Selman fodre ou pa esper lo dernyen ler. Fodre zot konmans boner. Ou vin ek en bon manifesto, ek en tou, onnetman ou vini pour convince. Ou pa kapab esper dernyen ler. Me sanmenm sa bann problenm. Msye Suleiman, i dir nou polarize, kot i annan de bout. Mon a reponn sa. Nou ti annan DP avek SPUP. En? Ti vin UO. UO ti annan en kantite pti parti ansanm. Wi. Yes. Ki apel Lopozisyon Ini, wi. Zot pa ti gannyen. 6% ti gannyen. Alor, kan mon met ansanm tou bann pti parti. Ti ganny en reprezantan. Wi, en reprezantan. Ti donn Saint Louis. Wi, selman en reprezantan, ler i koze, son lavwa i ganny tande. Selman sa letan, son poursantaz, mon krwar, ti apepre en 5, 6%. 6% ti gannyen. OK? Me selman apre zot in fer li monte pour vin 10% pour ganny reprezantan dan Lasanble Nasyonal. Ki'n fer li pli difisil, ou pa? Wi, wi, Msye Lantin. Wi. Ou sipoze balans ou. Ou sipoze ale. Akoz eski zot annan menm ideolozi, tou sa bann pti parti, en? Fodre zot join ansanm, zot fer en sel manifesto. Join, fodre zot annan en ideolozi, en vizyon. Wi. Se kler, ou panse i fasil koumsa nou tou nou zwenn ansanm, akoz... Non, pa fasil, pa fasil. Akoz en legzanp ou pou donnen la, anyway, bon, pou donn en legzanp parey SUM la. SUM i aktiv. SUM pe montre ou pour dir ki whatever that the government is doing, they are watching, they are taking actions. Msye Marco Francis, en? Yes. Ou pe ganny konpran? Wi. So, i pa zis individual, i annan lot parti osi ki ou war lo rezo sosyal, i annan, i kontinyen eksprim zot bann lide, i apel, mon krwar, Parti Laliberte. So, i annan ki pe fer. Yeah, but i annan bann pti parti, letan mon ti Sid Afrik, en madanm ti dir mwan pour dir ki, but you know what is the government is doing? They are trying to attract the youth. How they are attracting the youth is by internet, networking, marketing. So, tou sa la, i vin ansanm, you know, Sid Afrik en gran pei, nou Sesel nou pti, but zot trouv en fason pour atrakte piblik, pour fer piblik konnen, pour dir ki, be mwan mon la, ou ganny konpran. Si par egzanp nou pou join bann pti parti ansanm, parey Msye Racine ti pe dir, e zot annan menm ideolozi ansanm ek kanmarad, it's sometimes impossible. Akoz ou annan motiv, mwan mon annan motiv, annan defwa nou motiv i kapab pa tonm align ek kanmarad. Apre, dan dimoun ankor, dan leadership, So, it will be a very harsh work, mon kapab dir, fodre nou lower pride, kanmarad, en pe, e nou aksepte kwa ki nou abitye pour nou anvi. Akoz, legzanp, parey mon pe dir, LDS, mon krwar pa si ti sorti 100% pour remain 100%. I ti bezwen start from somewhere. Ti parti, wi. Ou konpran? So, swa i ti fer koalisyon, swa i ti fer zanmi. This is where I'm saying networking comes in. Si ou napa dalon laba, then ki mannyer ou pou fer? Si mon napa larzan, ki mannyer mon pou kontinyen fund mon parti? So I believe it will be a very hardworking work. Selman i kapab arive, but, yeah. Msye Suleiman, letan mon pe get Lasanble Nasyonal, rezilta pour dernyen eleksyon, i annan set manm dan Lasanble Nasyonal ki pa'n ganny par lao 50%. OK? Ki mannyer ou pe vwar, eski i devret sa ki ganny 50% oubyen nou les li tel ki ete? OK? Akoz prezidansyel ou fer 50%. OK? Ki mannyer ou pe vwar? I en bon lide, me ekoute. Bon, sa osi, demokrasi, bezwen ekoute demokrasi, demokrasi. Alor, ou annan en pwen la, selman parey ou pe dir, si ou pou fer dezyenm round, bon, parey ou pe dir, sa boug pa'n ganny 50%, OK? Son oponan in ganny 45, li in ganny 47, sa lot pti trwazyenm debout in ganny 7%. Alor, be ki mannyer ou pou solve sa out? Non? Ou bezwen al refer ankor eleksyon. Be i refer eleksyon, bann pti parti, i annan lesanz lide, lesanz ladan. Mon finally dir ou en keksoz, en. Politik in saturate Sesel. Ou konpran? Anmenn nou 50 parti si ou le. I pa pou sanze. Pa pou sanze. Sa bann la in fini fer lide, parey lontan. Ou konpran? Si i pou vot pour sa, i vot pour sa. Wi. Ou anmenn pli bon sistenm si ou le. Dimoun fini politize, fini dir ou, mon pe al vot SP, US, mon pe al vot LDS, se pa, ou konpran? E vwala, ou konpran? Selman sa pwen ki ou dir i en bon pwen. Mwan osi, mon la pe mazin sa tou kou, en. Fodre ganny 50%. Konbyen prezidan i ganny 50%? Mwan menm, Lasanble, mon pe reprezant en distrik, mete 52% dimoun pa aksepte mwan. Ler ou kalkile, 52% dimoun ki vote pa aksepte mwan, mon ganny 40 keksoz ki'n aksepte mwan. Eski mon lavwa pou tande? Me i fer war sa distrik, lepep pa aksepte mwan dan distrik. Mwan, mon aksepte 50%. Menm parey prezidan. Dakor. Kanmenm i koute politik. Trouve? Msye Clivert, ou? Mon panse pour refer ankor en lot round eleksyon, it's just a waste of money. A waste of money. Les li mannyer i ete. Egzakteman. Piblik in deside, this is what they wanted, this is, even Menm si pa mazorite dan. Non. En kestyon ti ganny rekonnet lo par lao 50%, si ou pa'n ganny 50%. Me ou krwar piblik pou... Wi. Unless ou anvoy en debate prezan. En debate i much more less cost effective. Ou pe konpran, paske ou a refer ankor en lot round election, but then, i merit osi tou en debate antre bann kandida, Non, mwan, mon krwar, ki mete konman pour reprezantatif distrik. Mwan, mon krwar, avan en eleksyon i fer, nou annan sa kanpanny ki nou convince piblik, nou sipoze ganny par lao 50% pour eleksyon manm Lasanble, parey prezidan. Nou pa kapab zis vini dir dimoun, vot pour mwan, vot pour mwan, vot pour mwan. Ou pa dir dimoun ki ou pwen ki ou bezwen pase. Ou bezwen dir piblik. Prezan piblik i konsyan. Wi. Bon. Wi, wi. Parey mon pe dir, ou konnen, i difisil sa, parski se selman kat, senk kandida. Me Lafrik i annan 25, 30 kandida. Be zanmen pou ganny 50 poursan. Ou konpran? I don't think it's a feasible, no, you can't get 50 percent. You can't be on 50 percent. I'm sorry. Akoz letan ou regarde, annan defwa annan dimoun pou vot pour en parti politik, en kandida, just for the sake of the party itself. Zot pa pe ekout the motive behind sa kandida. Par egzanp, mon pou get kandida Flory Larue, ti annan sa madanm reprezantatif Au Cap la pour parti US la. Epi ti annan, mon krwar, msye ki reste Bouva Bilom. Wi. I ti pou, si zot ti anvoy dan debate, kekfwa nou pa ti pou, nou ti kapab war pwen ki i vreman tight, parey la in tight. Ou byen konpran? So, therefore, mon krwar pour ou al dir konman 50 poursan, lager pour 50 poursan. Yes, ou byen, akoz si mon, lager pour 50 poursan. OK. Si mon vin elekte, mon bezwen travay. Non, ou pou travay, wi. Me pour achieve sa 50 poursan, ou pa ganny piblik. Then, therefore, i pa arive 50 poursan. What will you do at the end? Mon sipoze konn fer mon konpanny. Mon krwar ti annan kat vot diferans ant sak dimoun. I ti mank zot ankor apepre en 100, 150 vot pour ganny 50 poursan, si mon rapel. Msye Ayoub, sa lune de miel la, sa trankilite dan Lasanble Nasyonal la, ou pe war li ale ankor en pe letan, ou apre sakenn pou konmans en pe, konmsi redi en pe en kote, sa kote? I pa fer diferans, parski si ou abitye, i pou toultan parey. So, parey mon pe dir la, at least kekfwa la, dousman, dousman, nou a war en pake sanzman pe vini. Ou konpran, i a pli kalm, pli sa, nou annan en nouvo speaker. Selman ler politik pou konmans vin en pe pli so, akoz pour le moman, sakenn pe get kamarad, me ler, petet annou dir half manda, sakenn pou konmans bouze, et cetera. Pa si pou sa gran sanzman. OK. Petet sa madanm i fer zot en pe kalm. Madanm osi i pe mature la, i pe mature. Nou pa ankor war son lefe. Kekfwa li osi, ler i ganny son lefe, i a met son lipye ater osi, i a diferan, ou konpran? La i pe cool down, parski premye fwa i vin dan Lasanble, premye fwa i vin, alor, les bato marse, nou a gete ki. OK, Msye Lantin, ou konbyen letan pou ale ankor? Trankil ankor, i pou reste koumsa menm, sa madanm? Mwan, mon krwar in ler pou arete trankil. OK. Akoz ou i pe fer piblik dout lo la. Akoz Seselwa i kontan politik vivan. Seselwa i en pep ki pa kontan deba, lide. Seselwa, wi, nou tou, nou Seselwa, Seselwa pa kontan politik trankil. Seselwa i kontan politik, ler deba, si sa i koumsa nou dir, annou aranze, annou aranze. Ki pou sa? Se, ou trouve konmsi si ou pe anvoye, Lanmizik i trankil, ou le lanmizik en pe pli brit konmsi. Non, Seselwa sa. OK, dakor. Seselwa i kontan war politik. OK, ser telespektater, aprezan nou pou bouz lo nou dezyenm size. Nou dezyenm size i konsern 19 zwazo. 19 zwazo, en size ki sak fwa i revini ler i ariv mwa de Me, Zen, kot i annan tou en lentere par rapor avek dimoun. E gouvernman, donk, in dakor pour, Minister Lanvironnman in dakor pour les IDC pour ramas 350 000 19 zwazo. Msye Clavette, ki ou panse ler ou'n tann sa, akoz ti annan ki ti dir problenm zwazo in desann, in diminyen, e la gouvernman in deside pour otoriz lavant 19 zwazo. Ki ou So, pour mon panse, fine. Gouvernman i anvi vann 19 zwazo ankor, kolekte pour vann, pour fer larzan. Normal. The country needs to run with the business money. But at the end of the day, si syantifis, bann scientific bodies, zot in ale, zot in evalye, bann sout i tann, pa pe ponn ase, napa ase prodiktivite, whatsoever not. But mon krwar ti annan restriksyon for at least for 5 years, si mon pa tronpe, non? Wi, apepre, wi, 5 an, wi. So, me pandan sa 5 an, ki sa bann biodiversity agent in fer pour zot kapab reconserve back zwazo pour tourn lo zil, ki mannyer nou'n fer pour nou reatrakte sa labitat pour fer li rezoli, avan zis gouvernman i dir koumsa, be ok, 5 an pa'n larg 19 la, nou pou large. Akoz kanmenm zwazo i viv, apre taler i mor. This is how the animal kingdom cycle goes. But pour ou vann en dizef, just abruptly akoz 5 an in poze, but did you go back again to evaluate the situation over there? Nou pa'n tann rapor lo la. Nou war rapor zis closure, nou pa war rapor opening. Wi. So, we cannot just say about, wi, nou kontan, nou labous i bate, nou manz dizef zwazo, but we need to have a report. How is the island still? Mon krwar de avyon, de zil ki pe sou Titane pe kontinyen al lo la. So, mon krwar nou ti pou bezwen. I annan plizyer zil ki zot al lo la. I annan plizyer zil, me selman avan dizef zwazo ti anmas zis lo zil D9 pour gouvernman e Bird Island. Yeah. OK. La prezan, zot in deside pour al Cosmoledo. Cosmoledo i bokou, bokou pli gran ki D9. OK. Donk, si i pou annan en letid, i pou annan en letid lo D9, ki kantite zwazo i annan. Msye Suleiman, ki mannyer ou... Premye keksoz, mon dir ou laverite. Mersi bokou ki nou'n kapab manz dizef zwazo apre 5 an. Ou pe espere, ou pe espere pour manze? Egzakteman. Bon, dezyenmman, tou letan zot pa ti pe vann, pli gran fot zot ti fer, ti piblik sa, zot ti atere. E ki sa? En? Sa ki ou'n atere, ben, pa i parey ki ou ti pou donn, kan ou ti a donn sa, lasarite, bann orfelen, di sa. Ou pran, ou atere, be ki diferans i fer? Alor, ou pa'n fer okenn diferans, ou'n detri. Bon? Non, be... Apre, dezyenmman, parey mon pe dir ou, sa i ava en pri osi. Ou konpran? Akoz lannen pase ti 5 roupi, sa lannen vin 6 roupi. Wi. Ou konpran? Wi. Me sa, be, ou bezwen fer en soz pour laverite, si vre i kout sa kantite. Bon, Msye Claver, ou panse ou? Wi, be, pour highlight sa ki'n dir, OK, in detri. Wi, pa detri, donn sa ki bezwen, ki ou konnen, ki pa ankor goute, pa ankor manze. Be pour konsonmasyon piblik. Kekfwa ti annan nesesite pour bury them. Ou konpran? Akoz annan defwa, dizef i frazil. Si in tro sofe, i gate. Ou konpran? Mon pa kapab donn piblik en dizef gate, epi taler ou a tande pa lo news. So, i pa fer sans. Konmdir ou menm, wi, i sagrinan pour ou akoz in manze ganny gate, me selman at a risk as well, mon pa pou riske pour mwan al donn en dimoun akoz dizef zwazo i la. I kapab dizef zwazo la asize pour konbyen zour la ater. Non, me sa i irrelevant, parski ou pa donn dizef zwazo ki pou pouri. Ou donn li letan ou... Me ou pa konnen konman i menm. Fodre ou kase. Zot pe dir i annan trwa, pe mas trwa, konbyen? 350 000. 350. Pour Cosmoledo. Wi. Bird Island i annan son kota. Wi, 350 000, ler ou kalkile, ler ou diviz popilasyon Sesel, zis sakenn trwa. Trwa dizef zwazo. Trwa dizef zwazo pour sakenn, me ou pou sorti Baie Lazare, ou pou vin aste trwa dizef zwazo. 35, pa 30. Non. 350 000 divize par 100 000. Wi, non, apeprè trwa dizef zwazo par dimoun. Wi, ou pou sorti Baie Lazare, ou pou pey en transpor, ou aste trwa dizef zwazo la. Wi, me pa tou dimoun ki pou aste trwa dizef zwazo. Kekfwa zis lanmwatye. Wait, wait, mon annan lot propozisyon pour anvoye. One second. Mon pou vini, en dimoun sorti Port Glaud. Mon pou pey, met en tantin pour pey en pirat pour vin aste en kwen dizef la, 540 rupees. Apre, mon pou pey en pirat 700 roupi pour retourn ek ou laba. Li pa bon. Akoz nou pa ti met en lot propozisyon, met en lot propozisyon, pran bann dizef, met dan bann distrik. Parey kot bann biro brans, vann laba. La i pou en kou lo IDC. Non, non, wait, wait, wait. IDC pa vann 7, 6 roupi, vann 7 roupi, sa roupi i ranplase. Akoz la vin ankor pli ser. Yes. Fer li 10 roupi alor. Non, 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 non. Akoz ki arive, non, konpran mwan. Akoz dan pour mwan pey en transpor, i pou kout mwan pli ser, plito mon aste dan mon distrik. OK, OK. Selman, letan ou pou gete, eski ou panse dan sa lozik trwa, tou dimoun pou le desann pour al aste? Ou panse ki tou dimoun pou le, ou sinon i annan en group nou papa, manman ki vreman, konmsi dir, i bezwen annan sa gou dan labous. Petet zenn i mwens enterese. Ki mannyer ou pe vwar? Tou dimoun ou i annan en group spesifik ki pou al aste, Claver? Mwan, mon krwar i pou vin lo kote tou dimoun, akoz, Ou osi ou manze, ou osi ou manze? Definitivman. OK, dakor. Definitivman. Pou al rode osi, wi. Bon, se bon, mon pa pou sorti, se mon pou al rod trwa dizef. Ou konpran? Lozikman, konmsi, selman, dernyen kou, si ma mémoire est bonne, ti vann en kes avek trwa tray ladan. Wi. OK. Me selman, pour mwan, sorti kot mwan, pour mwan al aste trwa dizef, then IDC li bezwen raise up the market price. Wi. Akoz parey ti pe dir, 10, kanmenm 10 roupi, anvoy 15 roupi, piblik pou aste. Me selman pa pour trwa dizef. Wi. Annou be realistic. Akoz deza in dir dan konservasyon, napa zwazo, napa dizef. But what are you doing? Ou konpran? Ki ou pe fer? Wi. Ou pou ogmant the price, pa honestly, I'm saying, piblik i dir ou koumsa zot napa larzan. But pour mwan, dan mon konsyans, pour mwan, piblik i annan larzan. Zot a rod en fason pour zot ganny larzan. There's any other way. Akoz fourmi kot i annan manze, bezwen rode kot i annan manze. So, mwan, mon krwar, si i neseser pour ogmant the market price of a dizef zwazo, fine. Until letan ou a pare, akoz i annan valer sa. I annan zenn pour zis pou, i pou pran dizef zwazo, i pou gate koumsa menm. Be i annan i konn son valer because i ti keksoz ki, konmsi ou fer, en fwa dan en lannen, ou pe manze. Pa parey dizef poul ki tanzantan ou pe anmase 5 roupi, 5 roupi toulezour, ou konpran? So let's put the value in it and so ti tann, mon panse i... Si ler ou dir value, konmsi ou pe dir 10 roupi, 15 roupi, Apepre, within that price, not more. Ou konpran? Akoz nou bezwen donn valer. Bann zans laba lo zil, zot ki konserve, bann dimoun ki anmas dizef, zot gard zot letan. Konmsi pour en dizef 6 roupi for me, let's add value to their work as well. OK. OK? Msye Adam, konmsi i annan keksoz pour, me, depi ki mon annan laz konesans mon isi Sesel, konmsi tou le lannen ou a krwar i annan menm zistwar konsernan dizef zwazo, akoz napa, i annan ki ganny plis, i annan ki, ou a krwar konmsi i form parti toultan, se lasezon dizef, lasezon Festival Kreol, la i annan lasezon dizef zwazo toultan avek son menm konversasyon ki annan. Premyerman, sa, the price, 10 roupi, sa, it's not logic. Deza dimoun pe konplenn 6 roupi. Mwan parey mon pe dir ou koumsa. Ou pa ekspekte ou trwa, en dimoun par trwa, ou pa tou dimoun ki pou aste dizef. Mwan parey la konmela. Al get en... Selman, nou pe dir i donn trwa. Selman IDC, i pa pou vann a linite li. I pou vann en kes, parey mon pe dir, i pou vann en kes ki'n fini fer, i annan son trwa ou son sis, prezan fanmir i asosye ansanm pour aste. Parski napa nanryen ki ou fer ki pou satisfer tou dimoun. Wi. Ou konpran? Wi. Alor, parey mon pe dir, sa lannen nou'n gannyen, annou apresye. Nou a gete lot lannen ki mannyer pou vini. So, mwan parey mon pe dir, ou konpran? Alor, i pe partaze la, ek tou dimoun. Ou konpran? Mannyer i partaze, kekfwa i diferan. Me selman parey mon pe dir, alor, annou gete ki mannyer i pe marse. Ou konpran? Me selman parey toultan mon dir, sa pri fodre get ladan. OK. Non, mwan, kestyon mon pe demande, lot kestyon mon pe demann en pe sa. Eski gouvernman pou ganny profi? I bezwen fer en pti profi akoz... Ou trouve si parey ou pe dir fer desann pli ba. Non. Nou pou depans dan... Me sa mon dir fer levanter, nou a konnen. Ou trouve? Wi. Ou le konnen, me fer en levanter, nou a konnen. OK. Simple. Eski i enportan, i fodre ki dimoun i manz sa dizef zwazo tou le lannen? Mwan, si mon pa gannyen, wi, non, non, i pa en priyorite. OK. Konmsi ler ou pou gete. Si mon gannyen, mon pou servi. OK. Si mon pa gannyen, i pa en priyorite. OK. Ou konnen kwa, konmsi letan ou regarde, 5 an nou pa manz dizef zwazo, dimoun... Tou dimoun pou al sot lo la la. Pardon? Tou dimoun pou al sot lo la la. Wi, akoz sa time gap. Wi. Ou konpran? Me si zot ti met sa, OK, fine, fer son time gap 5 an. Ben la parey ou pe dir, la i pe donn sans nou pe gannyen. But now, nou met sa restriksyon apre 2 an. Ou konnen, dimoun pa pou tro, pou dir, "Oh, mon pa konmans dizef zwazo." Ou konn lakalite? So, therefore, donn zot sa letan, ou pa fer zot esper 5 an pour en gran nonm dimoun i vini. Akoz pour manz dizef zwazo toulezour, ou pe dir, i pa en priyorite. Dizef poul i la toulezour. Ou ganny konpran? Me selman just for the taste bud of it, i kapab tou le 2 an, ou dir, be, OK, lasezon pe al ouver. Ou konpran? Zis en kestyon mon ti a kontan demande. Eski zwazo i vin pran zis Sesel? Sa, dapre bann syantis. Sesel nou met restriksyon, lezot dimoun i met, lezot landrwa i mete restriksyon. Simple question. Non, sa zwazo i revin ponn isi menm, Sesel. Ler i take off, i ale, i ale, i pa ponn laba. Ler i retournen, i revin ponn isi menm, Sesel. Msye Hulantin, eski ou pe vwar, konmsi bann syantis in dir ki popilasyon dan serten landrwa in bese par pros 70 poursan. E la, aprezan, lefet ki nou pe rekomans amas dizef zwazo, swa medya pa'n tro donn zot en sipor, ouswa mon pa konnen, zot pa'n vin devan pour dir nanryen. Mon pa'n tro tann zot konmsi. Mon, en bon kestyon. Eski medya i, ler i pe dir zwazo pe, popilasyon zwazo pe desann. Wi. Eski i bon sa lenformasyon? En bon kestyon. Non, eski i bon? Si sa lenformasyon ti bon, ti fodre antre nou, ki kantite zwazo ki'n mor, ki kantite ki ou trouve, ouswa fodre ler zwazo i al dan sa lot pei, bann la i tyonbo, bann la i manze. Annan de keksoz. Ouswa zwazo i al dan lot pei, bann la i manze, bann la ti annan drwa manze laba, nou isi nou napa drwa manze. Selman sa zwazo i en pe drol akoz, bon, mon ti al Baie Neuve an 1998 fer reportaz, e zot ti dir mwan ki ler sa zwazo i anvole i ale la, ou pa war li ni lo delo, ou pa war li ni ater. OK, lo delo i pa reste akoz son plim i pa permet li, i bwar delo, i pou koule. OK. Msye Clevert, eski sa bann syantis devret petet la dir nou en keksoz, swa konfirmen, pa konfirmen, vin de lavan petet? Wi, mon panse, wi. Akoz pour ou kapab fer en data, ou nou kolekte data from en zil, ou bezwen prodwi sa data, ou konpran? And parey nou piblik, nou pa laba, nou pa war, nou pa konnen. Kekfwa peser letan i a pase, i ava trouve. Me selman, at the end of the day, parey zot pe dir, sa zwazo konmsi ou menm, i zis vini apre i ale, epi pou tournen pour son sezon. Mon krwar depan i kontan sa klima Sesel, parey bokou dimoun i kontan klima isi, me selman i depan tou, klima osi tou i zwe en rol. So, mon krwar en rapor si zot ti merit sorti apre 5 an, be la ki'n arive. 5 an, dizef in ponn, oli zwazo. Wi. OK, konpran? Eski sanmenm sa ki pe arive la, sa setback 5 an prezan ki zot war i neseser pour donn dizef, pour vann dizef? Oubyen eski zot pe meet lademann piblik akoz politik? Akoz la i vin an de form la, en. I annan ankor sa kote politik. Wi. Wi. Msye Suleiman, konmsi petet Sesel, ou konnen konmsi nou ganny war konman en sanpyon lanvironnman, nou protez bokou, bokou keksoz, nou protez nou park maren, nou 30 poursan lanmer, sa, me pa ler konmsi pour nou arete ek sa dizef zwazo, protez sa zwazo? Annou arete, parey torti. OK, akoz mon asire dan lakour, annan dimoun pe dir, be, les torti. Me selman torti li, i proteze anba lalwa enternasyonal. Konmsi, si ou pou ale pour fer keksoz koumsa, ou pou ganny en ta reperkisyon. Pour zwazo, eski pa'n ler konmsi pour... Wi, ou'n mete pour 5 an la. Wi. Alor, la, pour sa koupe large. Me sa pa ou pe dir. Ou konnen nou napa en bon statistik. Dimoun i dir koumsa pour dir zwazo pe redwir isi laba. Oli sa statistik? Bon. Parey mon pe dir, ou donn en, ou pa bezwen anmas, ou pa bezwen pa anmas ditou. Anmas en serten kantite, parey la, 350 000. Alor, tou le lannen, donn en serten, donn 100 000, touzour. Pour fer lepep kontan. Konpran? Pour dir, dir ou pe ganny en pe dizef zwazo pour manze. Konpran? Ou pa fer net, apre ou pran, ou antere. Non, i pa dir zwazo, konbyen letan ou bezwen anmase pour vann? Sa en bon kestyon, akoz bann la pa'n dir nou, bann syantis pa'n dir nou konbyen letan ki en zwazo ler i fini ponn, ki pour vann ek piblik. Ou'n anmenn en kestyon ki bon pour rann ou repons la. Yes. Si moun ekout lo televizyon, IDC, i dir pour zwazo ti komans, dizef zwazo in komans depi avril. I ankor bwar dizef? So, mwan, i pe al vann le 15, 15, la ou repons. Ah, se mwan akoz i annan preparasyon ki ou bezwen fer, akoz i annan bann zepi ble. Bann zepi ble ki ou bezwen netway landrwa, prepar landrwa pour zwazo ler zot arive. Non, sa, mon pe dir ou sa bout ki dir, zot ti dir, zot menm in anmas, sa bann zwazo in anmas, in met dan chiller. Black and white ti dir lo televizyon. Alor, depi avril, zot in anmas sa, zot. La, zot fer ou pran, zot pou konmans donn ou le 15 zen. Alor, Msye, mwan, i annan sa gap la. Msye Clivert, pou azout en dernyen pwen. Parey. Anfet, mon pa war i pou fer sans. Ou konpran? Akoz i annan menm, mon kapab dir, si ou pou dir, konmsi zwazo pou met restriksyon lo la, dimoun pa touse, pa manze, pa nanryen. I pou vin zwazo, reken, torti, marswen, fouke ankor. So, therefore, letan ou pe gete, napa sa lorizin tradisyonnel, kot la, kot kiltir i antre, ou pou dir, be ok, nou ava gout en pti pe. I pa anpese, mon konnen la, la pou tay ek mwan. Me selman, i pa anpese pou dir, be ok, nou ava annan en pti bout lavyann torti. Vreman rar, konmsi piblik a ganny en nosyon ki mannyer sa, tou le 10 an, lavyann torti. Sa, i mannyer i gout. Me selman pou met restriksyon lo zwazo, akoz i pe diminyen, non. Ki pou fer, tou resaman, letan mon ti al Maldiv, mon'n konpran sa. Nou pe met environmental tax lo touris. But what about nou rezidan pou kit popilasyon prop, e osi pou protez lanmer, pou fer bann bato pey environmental tax? Which i pou ed gouvernman en kantite sa. Menm si i pou tir lo nou, me selman at the end of the day, nou pou ganny plis touris, and nou pou war dimoun en pti pe pli konsyan lo kote lanvironnman, nou pou war dimoun en pti pe pli avanse, ki nou pou pli enterese de lanvironnman, e la ki nou pou remarke pou dir ki, be, si i annan larzan, then therefore nou kapab fund sa, kot zwazo pe ponn. Nou konnen ki mannyer nou pou kapab atrakte. Si nou kapab rod bann pti sensors, si nou kapab atrakte sa bann zwazo, it would be a good idea. Me selman, sa, ou kit gouvernman, zot ki konnen mannyer zot pou fer zot polisi, nou donn zot en lide, me selman, at the end of the day, piblik, fodre li ki deside si environmental tax i effective or not. Akoz nou ki peye. Ok, ser telespektater, nou pou aprezan bouz lo nou trwazyenm e dernyen size. Tanto, nou trwazyenm e dernyen size, i konsern lorloz ki pe ganny aranze, lorloz ki enn nou bann moniman prensipal ki nou annan isi Sesel. E mon pa konnen si ou'n vwar Msye Adam, ki annan serten propozisyon pour sanz son kouler, pour modifye li, fer li diferaman. Ki mannyer ou panse lo sa senbol? Well, son, originally, son kouler ti nwar. E nwar pa fit dan lanvironnman. Son kouler ki ti ete avan, silver, ti normal. Bon? Now, mon konpran ki zot pe fer, be en ta letan i la, soz. I pe fer congestion traffic isi laba, mannyer zot in bare, in bar en gran landrwa pour en pti lorloz. Alor, parey mon dir koumsa, ou le fer reparasyon, ou fer li, normal. Kekfwa i vin modern, me selman, hopefully, zot pa sanz son shape. Kit li parey i ete orizinal. Mwan, pour mwan, lorloz i demann fer li retourn parey ki ler i ti vini. Met li nwar. Zoli kouler nwar, i ti en zoli kouler nwar. Mon papa ti annan sa portre. Lot of years, epi gold. Lo lorloz anba, i annan bann, parey bann pti, pa leker, bann pti zetwal. Sa, mon war Langleter sa. E sa, i gold, i penn sa gold, epi ek sa, anler lo lorloz, i annan sa pour larenn, en. I annan sa parey larenn anler lo lorloz, lo son bout osi. En kouronn. En kouronn. I demann met li parey ki i ti vini. Me la ki pou annan valer. Trouve? Ok. Akoz la lorloz i ti 25 pye oter. La prezan ler bann la pe fer sa stand pli o, i kapab tonm 25 pye oter. 25, 20, 27 pye oter, ou trouve? I pou sorti anvil sa kouler nwar. Son orizinal. Ok, ou dakor pour retourn li nwar, yes, akoz depi ler bann la in repenn lorloz, about 60 years ago. Ok. Petet ou en zenn, petet ou'n war li plis silver, kouler arzan. Ou les li, ou retourn li, ou'n abitye ek sa silver prezan? Letan mon retourn back to the history, ou retourn back dan listwar lorloz, Konman pou agree, se pou tourn li nwanr, akoz sa, it's a British Territory Museum, monument. Monument, yes. So, therefore, letan ou pe gete, we cannot tamp too much avek. Akoz si nou tamp too much avek, then nou pou an konfli avek Britanik. Ou konpran? So, pour mwan, letan, akoz sa i en senbol, ti en, menm mon kapab dir, letan larenn ti vini, ti prononse, sa ti en kado, i pe montre ou pou dir, nou, nou la, ou konpran? And this is what is happening. Akoz, konmela nou pa tro tann dimoun, nou pe kas sa Angle, me selman nou pa pe konnen valer Clock Tower par deryer. Ou konpran? Ma zis donn ou en legzanp, ou konnen i annan Notre-Dame an Frans ki'n brile. Wi. E ti annan propozisyon pour modernize. Ozordi i annan tou sort teknolozi pour moderniz li. Me bann istoryen in dir li les li tel ki i ti ete. Yeah. Msye Ayoub, eski lorloz ozordi son plas i byen la? Akoz mon pe dir ou sa? Akoz, pour konmanse, i ti annan son zoli fence otour li. OK? La ozordi zour, transpor pe pase e nou'n redwir son lespas. Ou a krwar pros pour nou dir li, i pe disturb kot i ete sa madanm, sa gran lorloz, akoz transpor pe pas obor li. Eski ou pe vwar konmsi i pe fit lanmenm la avek sa transpor obor li? Ou annan en pwen la. Me selman orizinal, in met li la, ou pa kapab tir li la. Ou konpran? I pa parey zonm lib sa, zonm lib ou tire ou met lot landrwa, me sa, lorloz, se in met la, Angle ti met li la, ou bezwen kit li la. Be nou'n tir li 5 Zen, be i kapab dan sa menm lozik, ou tir li, ou met li en lot landrwa osi dan sa menm lozik. Non, selman sa son orizinal, ou kit li son orizinal. Semen, i annan plis loto, trafik i plis, me... Non, me sa ki pli enportan, sa semen oubyen sa lorloz? Akoz si nou pe redwir son lespas e nou pe donn plis lespas transpor, vedir nou pa pe vwar son litilite. Non, me selman parey ou pe dir, orizinal ou pe kit li orizinal, parey ou pe dir, les li kot i ete. OK. Ou war? Me selman parey ou pe dir, ou met li lorloz, ou war? Sa bann fence otour li pa ti orizinal sa. Sa ou kapab fer lot laranzman, me selman parey ou pe dir, trafik in ariv tro bokou, alor ki diferans ou kapab fer? Selman pa bezwen tir li kot i ete la, mon pa dakor pour tir li. Mwan, ler mon pe gete, lorloz depi ler in vini, ti vin avan preski tou sa building ki la obor kot i ete. Sa bann dimoun ki'n fer pandan sa bann building ki zot in fermen. Zot pa'n konsyan si lannen parti lannen pou annan plis trafik. Ou konpran mwan? Akoz lorloz ti annan zis en building. En vye lapos. Wi, vye lapos, epi bann la, zot in vin fer building pour, selman pour ouver semen. I annan fasilite ki zot kapab ouver semen kot lorloz. I annan fasilite, i annan la kot i vann, kot sa bout kot i vann manze, kot en pti restoran. Kot ou pe dir lakour la, wi, kot lakour, i annan bout kot ou kapab ouver la. I annan bout kot i kapab ouver. Mwan, pour mwan, priyorite kit li la, penn li son non, son bout la. Epi lorloz, ou byen konsyan, ti annan peron li. Ou mazinen, ou bezwen al lo portre. Ki ti annan ti peron, wi. I demann ki li pa i ete. OK, mon pa ti konnen ti annan peron. Yes. Selman, kot i ete, kit li orizinalman kot i ete. Wi. And dezyenm, i en tourist attraction. Yes. Akoz it's in the center of, mon krwar si ti napa lorloz, ti pou apel li Victoria. Wi. So it must have come from the late Queen Victoria, it must have come to someone else, but eventually, Victoria san lorloz, there's no meaning. Festival Kreol i roul la menm la obor Clock Tower. Transpor i roul la menm. Prezidan pour li al kot State House, roul la menm. Foreign bodies i pas la menm. So therefore, letan ou pe gete, it's a center of attraction, it's a center of meaning, kote nou sorti, kote nou'n arive, akoz mon krwar bann letan Mancham ti la, ti an koalisyon avek the British territory. So therefore, this is the meaning of a purely Seychellois. Bokou dimoun pou dir koumsa, mon pa Afriken, mon sa. But this one, i signify nou konman en Seselwa. Akoz Britanik ti sertifye nou konmkwa nou, nou en Seselwa, menm si nou ti ankor anba zot paviyon, but this island cannot be touched. So therefore, mon mazinen pour dir ki lorloz i reste lorloz, e lorloz i anmenn en ta meaning pour nou. Me Msye Adam, lorloz i en senbol kolonyal. I en senbol ki bokou fwa mon tann soufrans anba kolonyal. Bokou pei in les bann senbol an term touristik, me an menm tan in tant pour kree en lot senbol pour montre sa lendepandans anba sistenm kolonyal. Mon konnen ti depi ou ti reste an faver sistenm Angle. Eski la nou pe selebre nou 50 an lendepandans konman en nasyon, nou kontinyen annan en lobze ki reprezant sa kolonyal? E souvandfwa mon tann anba kolonyal bokou bann difikilte. Non, me sa i pa en kestyon politik, sa. Sa i en senbol, sa. Konpran? Pa en senbol ki ranmenn nou kolonyal. Si ou gete, akote la, i annan dilo Larenn, dilo Larenn la. Sa pti moniman dilo Larenn. Sa osi en senbol, sa. Wi. Napa nanryen fer politik, sa. Angle in ale, oke, in kit sa la ek nou, konman en senbol. Konpran? Me i pa remind you of colonialism. Non, me selman, par egzanp, ti annan 5 Zen, 5 Zen, nou dir, i en moniman ki rapel nou, whatever, in ganny tire. Me la, antan ki en nasyon, nou les la. Mon pa pe dir, mon pe ouver sa deba pour nou, zisteman, analiz sa sitiasyon. Parski si ou gete, ler Angle ti met sa la, i ti met sa konman en donasyon tou Sesel. Ti napa okenn zafer kolonyal, sa. Ti met sa konman en, alor nou kit li kot i ete. Egzakteman. Nou pa servi li konman politik. Konpran? 5 Zen ti politik. Konpran? Zonm Lib ti politik. Me sa pa ti politik. Sa ti en moniman ki Angle ti met sa, en replika of Clock Tower, Angleter ti met li la. Msye Lantin? Me ler ou get li pour bann dimoun ki ti ne anba koloni Angle, i en fyer pour zot. Akoz ou konnen ou ti ne anba, avan pei ti pran lendepandans. Konmsi nou ankor fyer sa lidantite Angle ki nou ti ete. Ler ou ti, wi, ou ne anba koloni. Sanmenm sa i fer, sanmenm sa pour sa kouronn anler. I en lafyerte, ki fer sa valer ou pas la, wi. Oke, mon donn ou dernyen mo konman en zenn. In toultan, Langleter in toultan siport Sesel, e Sesel in toultan reste for avek Langleter anba pei Commonwealth. Akoz si ou pou tir en moniman koumsa, ou pe ras ker the monarchy itself. Akoz, bon, pa ni dan letan kolonyal, me selman mon santi. Akoz zis konman en legzanp pou donn ou, larenn i mor, premye keksoz ou mazinen, i ti met en clock tower la. Ou konpran? So, i montre ou pou dir ki the monarchy itself doesn't lose power. So, annou pa fer li vin en konteks politik, annou fer Britanik konnen pou dir ki Sesel i ankor son lanmen drwat. Akoz nou perdi. Epi, nou bezwen konsyan, i annan zis de sa. Ok. Ou trouve, Langleter, epi nou Sesel. I annan en pti pe, bann dan diferan landrwa, i annan en pe. Selman pa parey. Pa parey ki annan sa kouronn anler. Dakor. Ok, ser telespektater, vwala, nou'n ariv a lafen nou progranm. Fotespere sa bann size in enteres zot. E avan terminen, mon rapel ki bann diferan pwennvi ki'n ganny eksprimen, i pwennvi nou bann partisipan, e pa forseman pwennvi SBC. Mersi, Msye Xavier Hulantin, pour vini. Mersi, Msye Clavert Mathiot, pour vini. Mersi bokou. E mersi, Msye Ayoub Suleiman Adam, pour vini. Parey labitid, mon envit tou bann dimoun ki ti a voudre vin partisipe pour zot pran kontak avek SBC. Tre senp, bann diferan kontak, nimero telefonn i aparet la lo lekran. E zis anvoy nou en mail ou en nimero, call nou, e nou ti ava kontan pour resevwar zot. Kanta mwan, ser telespektater, mon a rezwenn zot dan ankor 2 semenn. Bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.